Council Chairman, closing item, chiujiu tadkiu kamne. Sai, mathiu le para leng, Christian mathiu lui, number 165. Have you been to Jesus? Jesu zai, mathiu le para leng thiune, ngang kha khara kon khai-e. Amen. Tawai juling khaine. Pawan kata tadkiura kha mane. Raithuboga, dinpasai, mathiu sina nang makjiu, pawan si lungjiu khaira pisi khaibo-e. Raithuboga sai, tawai chabang piu hai, aram raibo pastor leng, pazan niu sai, padih ponbo chiubo-e, Charuang zan saira khaori piubo chiujiu kubo-e. Haina mai hina, palun di sira, kawibo di kasabo di, haise palun nai chiubo gai, mathak nai chiubo gai chiu sikhaira, mathiu khuga rai dinkhai. Niaboga, aliugu assistant pastor, kaizan kambo, tawai pa chasu haisai ni. Pastor, pazan sai kaizan kambo, chiujiu. Puipiu maidung kang na khairabo de haizan-a, pa aliu church lam full time worker thiujiu, tawai assistant pastor thiu bambo-e chiuse, mai mathiu khuga, jolin khaibo-e, thank you-e. Tawai chasu bam haise, aliu church tu head deacon leng pazan sai, nangsu labo chiu-e, padi full time worker thiujiu, aliu church la, church tu head deacon thiujiu kanam kam bamme chiuse mai mathiu khuga, jolin khaibo-e. Thank you. Tawai chasu bam haise, aliu church tu secretary leng, padi full time worker thiujiu, aliu church la tawai, kapai tu raojiu kam bambo-e, mai mathiu khuga, jolin khaibo-e, thank you. Kam bambo, aliu church tu finance deacon leng, pazan sai chamlenbo, chiujiu ku-e, padi full time worker thiujiu church la, finance deacon thiu bamme, chiuse mathiu khuga, jolin khaibo-e. Chiuse mai mathiu khuga, jolin khaibo-e, thank you-e. Chasu bam hai, BYF gu deacon khangkhat le padi full time worker thiujiu church la, BYF gu deacon thiujiu bamme chiuse mai mathiu khuga, jolin khaibo-e, pazan sai kaizan wibo chiujiu ku-e, thank you-e. Tawai aliu mathiu makga chasu bam sai, aliu church ga men department gu deacon thiujiu pa kam bamme padi full time worker thiujiu aliu church ga maipiu lunggu deacon thiu bambo-e chiuse, mathiu makga patu jolin khaibo-e, pazan sai kaikhubo chiujiu ku-e. Thank you-e. Full time worker thiujiu, maipiu lung kangsu, lungning ga taliujiu, lungning ga leng, pazan sai, thinsurai di chiujiu ku-e. Mathiu masuangga, aliu women deacon-e chiujiu jolin khai-e, thank you-e. Salam, takum ya sum tha khailu, wijiu church aliu madaojiu, 1 year tingga, wa kamsijiu church chowkidar leng thai kum ya appoint thiukhaibo-e chiujiu, church chowkidar leng chiujiu mathiu khuga jolin khaibo-e, thank you-e. Bai piu-e, pazan sai, bamkuibo chiu-e, padi church ga, church ga mukha kha thainai, men department gu treasurer thiu bamme chiuse mathiu khuga, patu dinkhai-e, thank you-e. Chasu bam sai, men department gu secretary-e, pazan sai kengwibo chiujiu ku-e, patu di mathiu masuangga, men department gu secretary-e chiuse jolin khai-e, thank you-e. Secretary-e, pazan sai kengwi chiujiu ku-e, patu di aliu aram church women department ga women gu secretary thiu bamme chiuse mathiu khuga jolin khai-e, thank you-e. Aliu gu village authority maidung kang di, haibo stage lungkhang maidung kang di bamsara lungkhang pailo. Alungkhang tao maidung kang sira, witu sai kupa tingga, haiga tang rao je. Haichiujiu pawan then bi bam tadi, wang bam mai mathiu khuga request thiu khainaibo-e, lam randa nai aliu karai tingga introduction haise, raijiu kamrabo thao-e chiudi kam makjiu. Pa hai thainai gu function gu chairman chiujiu, paliu khaijiu pakhiangna kakam khao-e chiujiu, wahi lingga patu, namga di changam kam tingga thinpiujiu bam khao-e, pa hai social worker le, chiujiu church gu worker di thiujiu tuhoira pa, tita mi bamdi social worker thiujiu pa bambo-e, chiujiu pazan sai. ke ken talabo chiujiu pazan si ku-e. Chiujiu tuhoi suchap bambo hai aliu gu primary school waram ram gu ojia teacher khat le, chiujiu thainai di pa Hongsan gu secretary thiujiu kapad kumbo hai raojiu pagu piu-e chiubo si mathiu makga juling khaibo-e. Jack Chalunjinbo chiujiu ku-e. Haichiujiu pa tuhoi church ga leader thiu mak bam midi kalam hina pasu thin thiujiu bam kha-e thainai di, haichiujiu Hongsan gu treasurer thiujiu pa kamkhai bam piu-e chiubo si mathiu khuga juling khai-e. Pazan sai NK Dinrunbo chiujiu pazan si ku-e. Tuhoi chapjiu bambo hai pazan sai Jack Kamjilungbo chiujiu ku-e. Padi aliu namdung khang Hongsan maksai changam hina kam tingga patu thinpiujiu committee khailujiu lenlung ngamdi wakha khat wangtang kalao pakhiang machajiu chariujiu bam kha-e chiubo si makubo-e. Padi namga papum pipadjiu changam hina walam hina pa hai taliujiu machajiu namleng jang papum pipadjiu changam kam kha-e. Thainai di Hongsan gu thiujiu committee khaibo tingga pa chariu suijiu ten thiu khai kha-e chiubo si mathiu khuga juling khaibo-e. Aliutu vote pijiu pakak khai chang kam khailo chiujiu aliu kam bam kaki ga kamu tania wangtang kabi jangniu mathiu makga juling khaine chiubo si kheng khailanbo-e. Haichiujiu raithuboga tuhoi chap bambo piu haise CH Ngaolabo chiujiu ku-e. Pa haise tuhoi kaki ga village gu kangpra chiujiu vice president, vice chairman chiujiu bambo-e. Haichiujiu changam hina gadi nam pad kungdi paniu papum chiujiu changam kam bam kha-e chiubo si mathiu khuga suchap bamjiu ngaoling khaibo-e. Khaijiu bambo piu haise anam gu village gu secretary thiujiu kapad kungga pakiang di chakhun charao pakiang paniu rao suijiu papum pipadjiu chiujiu tuhoi kaki kam bam piu-e chiubo si mathiu khuga sikhai-e. Pazan niu sai Jack Jengtalabo chiujiu ku-e. Pazan bo chiu-e. Hoi aliu khuga, aliu makga suchap bam piu hai pazan sai NK Maigunpingbo chiujiu kubo-e. Padi anam gu thiujiu hiu baijiu treasurer thiujiu bam pao-e chiubo si mathiu makga juling khaibo-e. Pazan sai Jack Kaipunpingbo chiu kubo-e. Pa hai village authority gu member khat thiujiu waira aliu nam gu kam di bamme. Wajiu haise, wahina lamga paniu, village authority thiujiu member thiujiu pa, wunthai na kam hungbo-e, wadi aliu thinpiu bamkhai, chiu makjiu, anam ga pumpi pa jang thainai Hongsan gu di, announcer khaijiu aliu thinpiu bamme, chiujiu pazan niu sai Jack Kangangbo chiujiu ku-e. Tarpui, alamong khailo. Gu treasurer thiujiu pa pun khen pa hangbo-e. Chiujiu tuhoi tang pa kam bambo-e. Chiujiu katu si chiu masuangga, juling khaibo-e chiujiu, pazan sai, di, namki bi di, chiujiu pazan si ku-e. Chiujiu katu si chiu ma, juling khaibo-e. Chiujiu i kam bamme, chiujiu azan niu sai, agu title niu sai, Jack Nambuibo, chiujiu azan si ku-e, mathiu masuangga, chiujiu chap bam piu haise. Chiujiu. Student Union gu thiujiu president kum bamme, chiujiu gu title niu sai, CH Thelingabo, chiujiu pazan si ku-e, pa, koi tambo, student gu thiujiu changam si ku, pa, tambo, chiujiu masuangga, lusu khaibo-e. wangjiu namthum changi gu raha dinkhailo chiujiu, pawan pikhaibo si. I kum maniu wang kabammai mathiu maningga, mathiu lu kabuibo di ngamrabo mai makge. Chiudi, akhuga pawan pikhai mibo saisuijiu, i wangchap lan mamoi ga chiubo si, mai hina khuga dinkhai ra-e. Chiusai, Tingwang niu chalungsa khaijiu thaikum takum lungga, i church ga pawan sum achiujiu, thainai pawan sum gu cham di rabo tu kalu si, Tingwang niu lungsa khaibo ping ganiu sujiu. Ai church gu leader thiu makge, nang gu khangkiang thiu makdi di, Tingwang gu lungsabo ping ganiu pagu para cham din chan raleng, pawan dao kalubo-e kachiubo si Tingwang tu thonkiu-e. Achiujiu loikhaira kani program tu phuisai, tuhoi si aliu pating hawang mibo-e, chiudi tuhoiniu wang hao bam mibo-e kachiudi aliu kheng khaira mine. I maza lubui thin mazajiu, agu i deng karabo chamsi karupjiu din rabo-e kachiu, pisi khaira-e. Anang kadi lungta wangjiu lungkhai kamibo raha wajiu ga lungkhai dinkhai-e sirun makjiu. Hai manang kadi lungwang khai kamibo raha wajiu ga dinkhai mine. Chiusaira lungkhang lan rabo. Haibo nangga lunglujiu phuisai, tuhoi si aliu pating hawang mibo-e. Chiudi tuhoiniu wang hao bam mibo-e kachiudi aliu kheng khaira mine. I maza lubui thin mazajiu, agu i deng karabo chamsi karupjiu din rabo-e kachiu, pisi khaira-e. Anang kadi lungta wangjiu lungkhai kamibo raha wajiu ga lungkhai dinkhai-e sirun makjiu. Hai manang kadi lungwang khai kamibo raha wajiu ga dinkhai mine. Chiusaira lungkhang lan rabo. Haibo nangga lunglujiu nde kam mibo lo. Maksai nde tinthiujiu paope malung milo kachiu lamphang ga. I di makeng bijiu dinkhai mirabo-e kachiubo si nai mathiu khuga. I di nuang tang makdi agu lamphang ga haisi mathiu khuga pisi khaira-e. Aliu di tuhoi sikumjiu kadin piujiu, aliu di Bible ga kam delo, tin delo kachiubo hina aliu di tin rabo, tin mak rabo thakge kachiubo si aliu sira bammi. Iniu katanbo-e. I kachiubo bam masaira Tingwang tu sita mibo-e kachiubo si aliu sikhe. Iniu kam kalubo-e, iniu tin kalubo-e, i kahumai chiu masaira. Paronna paniu pumtan thinlu masai suijiu Tingwang niu patu phuita mibo kaniu sijiu. Panang ga kachariubo paliu khuga magenthiu chariubo di wangbo-e kachiubo si aliu ngao-e. Chiusai, Tathoilui ga 105 gu 11 ga, paniu din-e, Canaan kadih hai Iniu naliu leng pikhai rabo-e kachiubo si, paliu leng pikhai ra kalu macha khaibo pi bam pikhai raleng kamkhaibo di, paliutu siniu Tingwang niu pawan khat peng khai tadi, Tingwang niu jumai khailanjiu pi namthiu khailanbo-e kachiubo si aliu maningtao rabo bamme. Chiusai, Rapiu niu masanbo luang gasi pagu namdi thiukhai-e, paniu Jerusalem namdi haitu Israel mai gu kakibo kadih suang lungsai chiu din-e. Celebration tarik 9 chahi 10 March 2005. Income particular nu village authority 9100, church niu 1800, Women Society 500, horticulture 3000, tathon thonbo 1150, Liang thiura keng 150, Chalang keng 1800, Women Society 500, horticulture 3000, tathon thonbo 1150, Liang thiura keng 150, Chalang keng President gu therapy pilu-e, iniu beng khailai. Sara, gu aliuniu kamrabo aliugu sailan rainiu, rakhai bide. Khatdi chapsu khalan ramine. Chiusai thainai gu presentation zan matingga, lepai phuisai, naliuchun wila mane chiusi manang bi-e, palamra aliu lungdi lungwi makbo-e maksai, village gu settlement day kam karaibo maksai, namaidung kamai mathiutu haikum gu ngam kamling khaisai, suni wanglam gara, haisuang wi kiujiu, maksai chalung khaijiu kam kiu rabo-e chiujiu kam karu kakhai karai chiujiu kam jangna. Aliu chakiu chalan di kade lu makbo-e, wadi kam wi lu makge, chiujiu presentation kapi maidung kangdi, naliu lun naga juling kakhaibo, maksai mai mathiu suangga kam tasi kakhaibo katiubo si ronna aliu mai mathiu suangga pichap su khaibo-e. Chiujiu thainai aram maidung kangna village authority haisi kamkhai makge sai, paliu chun ping kamakbo maksai lungkhang ringtingga aliu chun wi lu kalabo, chara gu thoidam lengtao makra kabam jangmana, paliu lungkutjiu, paliu pumpi pajiu katin thiu kabi jangmana thainai, aliu kiwi sawi makdi, aliu kihang, aliu kiri, aliu chi, aliu sinamai kabam katam tamna lungtai kami mai mathiu tudi kuwang lujiu, aliu observe thiu raleng program macha pai khailujiu nzai khaibo-e. Chiudi nzai khaibo kakiga, chamai wajiu gadi wanglu makge, chiudi wang kakhai mai mathiu nadi, paliu bam paliu ji, paliu tiu paliu sa, paliu maning kamtanglu kamakmai, paliu lenpen kamakmai di chamai bamdi silakge, charuang chamai keng majangmana aliudi changam ku kamajangmana, paliu khat khat thiujiu, taliu mui wang tang kamakbo aliu gu kasun kamakbo di kuak khai ramine chiubo si, ni namsu kuwang mai mathiu kuak khai khai-e. Paniabo niu sai, namga kabammai, program leng jangmana, manang chariu khaijiu aliu tiu sara, sang kadiu dilam tajiu, sang kiluangga kabak kabui piujiu, maksai aliu mathiu naleng pi, tiu pen sa pen khai raleng, chakha chami piujiu, paliu pumpi pajiu tatin thiukhai kabimai, akhangmai, maipiumai, mai mathiu nu ringtingga, mai mathiu nu manang khaijiu, chunwi khaira, kabu khaira, paliu pumpi pajiu paliu chunwijiu, tatin thiukhaijiu kabam ringtingga, Tingwang niu thoikhaibo thiumilo, paliu leng wakhatni di pikhaira hai, chiudi, lungkhang leng machakengga, paliu chang ringjiu, paliu lungmasanjiu tatin thiu kani lungchun si Tingwang niu thoikhai nkha khaibo thiumilo. Changi karaleng kating khangkiangmai, namga kapi para kathiumai, society hinaga ronglujiu, Namthom changi jiang nia ni kamrabo si marangkhai kalubo kumjiu, dani thainai wijiu tadkiu kalu si tu di tu kiudi. Wangjiu aliu program gan rachang kawi maksai, kadihpiri gu ngamkam aliu namthom gu raha di wijiu tadkiu kalu si Rapiu nangniu nkha khaijiu kumbo program chakhun chara hajiu tadkiu kalu-e chiu thon kiu-e. Thainai wang aruang nujiu, nagu narachang kawibo, aliuniu palun mangiu dinkhai kanang masi li, mara, aliuniu paniu paniu lu kanibo. Sirun makjiu namthom gu wanglai nu, haikumbo program tingnu raleng di mathiuniu wang aruang nujiu pen sarabo suangga chun kha lung kha thiujiu nakhuga kangkha khai khainabo si tinggen tangjiu lusu kha khelo. Tingwang Nahpiu Jesu Khrista jeng kheng-e. Amen. Chiudi lungbo hai kania se exhortation speech hai khania tu khai bamme, message. Mathiu bamkhe. Lungsianniu malan thiu makjiu kukhai nkakhai bambo kadambo Jehovah Tingwang, nazan masanbo tu di kone. Tingwang khuga panahpiu Jesu Khrista zan chakengbo-e. Amen. Tang tang, program ga tudi welcome speech leng chiujiu hai kabi jang i wa si wangdi chiujiu, katunia suchapjiu dinna mane, chiujiu paliutu chiujiu thank you-e chiudi, atu pazan na khaijiu, i wa kawibo di, iniu raodi hai chiudi, program ga chiujiu hai kabi jang na, chapsujiu thank you di kane di karam ni chiujiu wa rai chiu-e. Evening service. Thainai chawan ga, Apiu Tingwang niu chalungsa khaibo pijang gasu, kasunbo wadi kamakbo, atu didu, program committee maidung khang, luang kating maidung khang niu, wichang dinra leng khai pijang gasu, raibo ga Rapiu tu thank you bo-e paniabo ga, wang bammai, mathiu di thulan ni. Chiujiu, chakai chaki kengkajiu, karui karui kengkajiu, chi kasa kengjiu, aliu lungmanjiu lungkalubo gu, thainai di, 2005 gu, March tarik 10 gase aliu, program taliu kaijiu si manai si, pating mirabo-e, chiujiu masuang aliu chiu bambo-e. Nthai jang nia chiujiu welcome ga, aliu wijiu kathi kani ma jong arong majiu Rapiu tu thoi mathiujiu, praise Lord kamrabo-e. Ye praise Lord dinsai, hallelujah, si dinkhai. Hallelujah dinsai, praise Lord. Lungsam thiujiu, mathiu Tingwang tu thonjiu, kahao le chiujiu, chuni mathajiu, Rapiu tu thonjiu leng kamkhai. Praise Lord! Praise Lord! Praise Lord! Hallelujah! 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 maza aliu tiuang lu thonjiu. Hallelujah, si tiuang lu thonjiu, nai zang gu mazang thonjiu rabo-e. Thon rabo-e, chiujiu, nambi mem tingga kating nang kang tanlujiu. Paliuniu meng gulujiu, haibo namga nam thum rabo-e chiubo si, chari kai kuibo, yahai kuibo, kadi bam kui kuibo, kadui bam kuibo masi, paliu gulujiu, nam thum raleng kamme chiu-e, maitu kang. Haichiujiu, sibo gu nam thum sura suangga se, paliuniu Thingyuang rabo nia se, de Thingyuang nam thum ralo chiubo se, menglujiu paliu kui kuibo-e, tamajiu tamang niu madai ne chiu din-e. Chiu Thingyuang gu nia se, kabui chi se, parai kawibo, kazamra kawang se thinrabo-e. Marui reng, kadibo reng dikhai kagia kawi thinrabo-e. Kabiu tang, kabiu diang khaibo se, chiujiu hungrabo-e. Zao haibo mania se thinlujiu, nam thum rabo-e, chiujiu, paliu thinrabo mania se chiujiu thinne. Chiujiu, sisi nam thum wi suk tingga se, kabui se, kagia kawibo, parai kawibo se halujiu, akhang mai chamai kamasan makha khan harabo-e sijine. Kham kamasan mana halujiu ngarabo-e, chiu siboga nam thum ngara pise, chawang haisiniu, sibo rai lungki ga si bamrabo-e. Haichiujiu, chawang haisiniu chiujiu, ngui tingga di kune, he naliu saora mailo, chiu dinniu ne. Haichiujiu khamai kawijiu maidung kang haisiniu aliu, nraimai ramme-e, chiujiu paliu ramme dinjiu ngarabo-e. Chawang niu dinlane, naliu nde phung kinlo, chiu maniu ne. Kawijiu maidung kang la chiu kingkang lan rabo-e. Aliu kabui pagia suibo phung kine. Chakhiu phung kine, chalun phung kine, chiusai, chawang haisiniu dinlane, kaliane, chiujiu paliu kang chiubo. Sibo tingga se, paliu kang moi khailujiu. Chawang haisiniu, chawang chiu apiu siniu, kabui sia lujiu, makiu kariu kamse, kam makiu se kamrabo-e, chiu-e. Chiujiu paliu kang siga lujiu, lungjiu si tingga lungjiu, haichiujiu, niu maidung kang hina kiwangjiu, magujiu, wai khaijiu, sibo bamga si lungjiu, si, si bam kiga lung, chiujiu aliu pao-e maidung kang niu, za ting lungkhai mibo-e. Haikumjiu na, haiga si khai bamse, Deuteronomy 5 gu 10 ga, chiudi atu lungsamai rigara, khatdi agu tacheng tajaitu, mazaimai dung rigara Iniu chakeng sang sang tangbo lungsa khairabo-e. Chiu dinkhai aliu gu thiangga. Atu makbo pakira tu kahum tulo. Tinggen kadi, kadihpiri gadi, kadui lungga, tadi naliuniu charameng dam tulo, naliuniu charameng khat tudi kahum tulo, palamra naliu Rawang Rapiu ira, wakhat tudi nkhaibo suilakge. Leng chiujiu thainai welcome service ga, nabang aliutu kuwang arong khailujiu, nara cham nalai naliu kuibo di aliu dincham tincham khai miboga, chiukhai mai mathiu riga nang thoikhaijiu, kadi kuiboga, chagiu mungga kuak kangbora sichiujiu, sikengjiu kamsibo thiu milo, nang dam khai khaibo-e. Chiujiu nabang aliu kang, thainai wang arong lujiu, suinai nanai wanglan rabo program hiji Rapiu Tingwang nang thoikhai khaijiu, thiu kanibo chariu makanjiu dao makjiu kimlai thinra di aliu khai ngamme. Haidi nang masu khai kakhaibo thiu milo. Aliu tindi hiu ladu mana pana pana lu kanibo lungga khengkhai mibora thoi hisi, nang bam tinggen tanglu chao suailo chiujiu, Rapiu mana kambo Tingwang Rapiu Jesu Khrista zan ga thonkijiu kumjiu khengbo-e. Amen. kiu haira mine. Order of morning service, 9 March 05. Leader sai, mai kam tu hai witi de no, ina tingkai de, pa ma ne. Opening item, chalui haise, Christian madui 111, haise phui bam milo. Kadihga chuang hina wang Rapiu. Announcement, if any. Gospel song, any, if any. Exhortation, Shri Man Bahadur tu haibo di de nang pa wang majang na, pamli gam thiu sumbo. Message, Kajang Kambo, Assistant Pastor, closing item. Praise Lord, hallelujah. Sanbo, sanbo, ngamra wang, tingin, tingin, kiang nam sa khai, tingin, khai, ngamra wang, sanbo, tingin, Jehovah, tingin, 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 Amen. Pisai, program a pisai, thainai hai. Chale linjiu, item katam-tambo kamrabo si thainai loi khai mirabo-e. Chiu sai suinai individual, kiu tajuang, kawi pi mazabo, chiubo si suinai kamra kamkhaibo-e. Chiudi, aliu khuga. Praise Lord, hallelujah. Sanbo, sanbo, ngamra wang, tingin, tingin, kiang nam sa khai, tingin, khai, ngamra wang, sanbo, tingin, Jehovah, tingin, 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 Amen. Pisai, program a pisai, thainai hai. Chale linjiu, item katam-tambo kamrabo si thainai loi khai mirabo-e. Chiu sai suinai individual, kiu tajuang, kawi pi mazabo, chiubo si suinai kamra kamkhaibo-e. Chiudi, aliu khuga, wa kam matang lu kala bam majang mana. Thainai hai individual kamra ni-e, suinai, chale, chale ne. Chiujiu, kadin matang lu kuma majang mana, suinai, aliu gu program loi sai. kadin kasuibo, taliu kasuibo se kamkhai lanjiu suini niu chalin ra dinta khai chiujiu program committee gu sai lamchunna nam kali khai lanjiu bamme. Chiusaiga, chamai, tuhoi charaky wangmai, wang kalu makmai leng nam kabammai mathiudi, tuhoi sunsai, haibo namthumga, namthum gu changi gu, katiu tiu ka wangbo si, mai hina bamrabo-e, madu Siniu aliu kang khat thiujiu, wakhat khatdi haibo kapai kapun, kapai kangui lam nadi, chari magen thiubo nadi, khat khat tadi aliu kang khat thiujiu aliu kang changam kang bam na khat thiubo ngui di aliu kang sira-e. Keng, la kabam maidung kang, pating, apui piu maidung kang lungwang kumung bora pating sisiak lu makge. Lungwangjiu nangkum thiu mabora maidi pating sisiak lu makge. Chiudi, haiga lungwangjiu, bam sai, aliu khuga chara pawan ga chakhum kumlo maksai tasi kasabo kasaibo, sai, de katam tambo, chalun king makbo, chalun riang ma, chalun pale chiu-e. Sijengniu, apui-apiu maidung khang haise, namthum wangrabo haise, mangdan lui lujiu, anglujiu, namthum ngam haise kamme chiu dine, kani lujiu kamme chiu dine. Chiusai, sikum gapjiu aliu thainai Christian maidung khang di, aliu namthum haiga Tingwang niu thoikhai raleng, aliu namthum suga Tingwang niu khakhai raleng jeng, rai kachangga aliu kakheng kakiu makjiu wa kaki haibo din-e. Israel maidung khang tu Tingwang, Moses niu Egypt kadih gasu zang padlu sai, paliu maluang ga madu bambo wan-ga se haibo lad din haise Rapiu niu mathiu paliu mathiu leng pikhaibo chiu din. Haise paniu katanbo khun khat jaojiu, khat jaojiu chami pon nai. Kamwang ganiu paobo lun paniu haibo ladriandung makjiu katambo kakibo pikhai makge chiu-e. Sijengniu, sichiujiu paniu tatu peng nia se laokhai lujiu atu pikhaibo-e chiujiu. Siniu ladrian kariu hung pale chiubo di sikan bamme. Siga leng kalun kumjiu, paliutu ladrian khaibo se mazai gap lura leng jengniu kam bamme. Haiga dinkhai kalun kumsai, haibo ladbam haise mazai kalun maidung khang haisira, patu chakin sangsang chalungsa rabo-e chiujiu dinkhai bamme. Chiudi, haibo ladbam se mazai makjiu, makha agabo aram maniu nibo, maitum maipui, mainao mainatu masin masiabo, nin naidi waleng bam makjiu, chaben taibo chali thiu ri maidung khang haisira, haikum maidung khang haisira, Tingwang gu changam dao lakge chiujiu dinkhai. Sijengniu Deuteronomy 11, 11 gu 27 ga chiujiu dinkhai lad bamme. Rapiu niu pikhaibo chamtan haise mazai kalu maidung khang ra thoidam-e, thoidam si-e, chiudi mazai makjiu chara cheng, chara meng katam maidung khang, kage maidung khang haisira tasiang si-e chiujiu dinkhai bamme. Changam kam wa Bible ga ngao-e. Sijengniu Israel maidung khang ngoijiu, sigase Canaan kadihga settlement thiu ngoi raleng jengniu, langkhai kumgapjiu, paboira paliu haise jun khai sune. Sijengniu Israel maidung khang hai, thaira, ngoijiu, Jordan pen paraleng jengniu pasune. Sijengniu Joshua niu Israel maidung khang kipiu hiniga tatu kang khat khat suira, pulu tad rabo-e chiujiu dinkhai mine. Sijengniu paliu kipiu ga chamai hang kirinia tatu kang sulujiu, wang richi kira khai, sise tuhoi katam bam khai chiujiu. Chiujiu, paliu tad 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 suga, Canaan kadihga ngora masuga, lura le tad tad ga paliu di, sibo bam tu pulujiu, paliu haise, sini khao chiujiu tadjiu chiujiu. Chiujiu tuhoira, paliuniu ngoijiu, Jericho tu, chari chiujiu, tuhoira, haichiujiu Jordan aming lam haise paliu haichiujiu, paliu haichiujiu, chaphiu chakiu pakhan luni tang kamak maidung khang di haichiujiu, paliu leng di haise pikhai mine chiujiu. Haibo bamga chiudi bamga di, ramrai katang di Bible ga pikhai mine chiujiu pikhai-e. Si Joshua 21 gu 1 na 4 ye, tang pui saira, ye chiulo sai, nang di haise pikhai-e. Chiujiu nang pikhai tang pui, kariang si puibo, di pikhai tang, paliu leng chiujiu di haise masan siang pi makge. Damkhaijiu wimai di pi kumjiu pikhai makge chiubo ta siang makge. Sibosaiga, city for Gerson lake chiujiu, Gerson maidung khang kipiu gu. Nang di leng sai Issachar, Asher, Naphtali, East Manasseh ga, su nang di 13 chiujiu pikhai lane. Siboli, Levi maidung khang di chiujiu paliu chapiu haise, haichiujiu dampalan tamlan bam. Sibosaiga, Merari maleng sai, kadi si ngao kuma hajiu, Canaan kadih bam settlement, nang. Sijengniu, Rapiu niu, tuhoira Rapiu niu paliu paope maidung khang pikhai ne chiubo, ladriat khai niu pi haise, paliu haise, siga malung lungjiu agi-manaijiu lung mine chiubo. Haise, Joshua 21 gu 4, suna 4 gu lam pui. kamlan gu lun, si kadai kalan gu zai si pi lan gu. Chiusai, dekam lo sai. Jordan nangin palam haise paliu bam mara gu chiujiu Moses pikhai lungsai chiujiu paliu bam kumang dung nang si kalune. Paliu sinang ga chaky papan jang mana Jordan nangin gu lam tai khaijiu malong lujiu changam kakam gu tang haise tuhoira paliutu lunglai rabo-e zai pikhai sai. Zai pikhai sai haise Reuben, Gad, Manasseh papan, kikhun papan chiujiu paliu haise wi paliu Israel maidung kang kikhun hina ngujiu lungchang jiu paliutu malan sulo chiujiu Joshua niu chamtan pikhe. Siga chamtan pikhai, naliu haise wangjiu Tingwang niu kadinbo piujiu chamtan masai changam kamlo chiujiu Tingwang gu machajiu lunglo chiujiu paliuga tu Joshua niu chamtan pikhai chiu pi lam malan de. Siga sai ga dechiu lam sai. The bless, chiuchiusai, Tingwang kadin kapiu gasuniu thoidam haise Tingwang thoidam si wangbo chiubo si haiga bamkhai. Sise 23 gu khaiga nu, 24, 28 tam pisai si. Haiga si, deng kanu kumjiu, paliu si, nang thiubo gu si chenba, Joshua kum, Joshua khai, Tingwang sa tu ne, tu sum khai, sum khai lu chiu. Sikumjiu thainai aliu ting, aliu haibo nam ting, Tingwang niu chalungsa kakhai lu, wakhai lu tan Tingwang gu kendi leng, changam pampam gu wa hasai. Aliu di, pageng kahabo mai di kara gu chiubo si dini. Sichiujiu, deng kanu kumjiu, Joseph haise, Bible ga kadinbo, Joseph kipiu haise, Manasseh nai Ephraim haise, chiujiu damnia. Joseph kipiu maidung kana kadi haise damnia daorabo chiujiu dinkhaibo haise. Dekam lo sai, Joseph, Israel mi wangga di Joseph haise. Paka, kasina maidung kang wajiu kam, aliu mai wajiu kam, kasa kamjiu Tingwang tu masai kam chachang kam mi, thoidam kiu, daolam talakge chiubo ai. Chiusai, 28 kiu khaiga na 13 kiu tam phuisai. Naliu acham mazaijiu, agu ladin mazaijiu, tachia mazaijiu, I kadin piu sai, naliutu, naliu zai pidi khang khai rabo-e. Naliu kaikit piking ka khai rabo-e, khaorui khaoring king ka khai rabo-e, chakin chalan bam rabo-e, naliu lulong ga thoidam khai rabo-e, dinkhai. Sironna makjiu, naliu zai bambo gadi, kadi bamai di rabo-e. Kadi dinkhai rabo-e. Siniu, aliu di, thainai nang phum haiga, Israel maidung kang tu, Tingwang niu dinkhai lu kum, ngujiu, Tingwang gu thoikhaibo, Tingwang niu lungsa khaibo ngam bam haise din dabam misai. Aliu di thoidam katabo nam khat thiujiu. Kipiu hina maksai, haibo nam gu bammai. Lungpang di, zan lungga di, kadi kam khat thiujiu maksai. Aliu acham mazai maidung kang haisira, agu ladriat mazai maidung kang haisira thoidam-e, mazai makjiu chara-e, kum lun lun kang tasiang-e. Tasiang si-e, chiujiu kum. Changam kam wijiu Tingwang khuga alamjiu kam kabam kangna, akatjiu kam kabam kangna, tu Tingwang gu changam daojiu. Deuteronomy 28 kiu ga din kanu kumjiu. Gu ringting ga, lungning thiu khangbo, makai kiting kabo, zat wang din subo thiu pad sune. Chiudi, nang I kumjiu, kadin thiu makjiu, lung mak sai. Aliu lulong gadi, aliu tadi gadi, chang khai lare. Chiubo si, 28 kiu. Wi lung hang, chiusai ngao ra bam.